Chapter 2, Sloka 48. Yogastak kuru karmani, yogastak kuru karmani, yogastak kuru karmani, sangam tyaktva dhananjaya, sangam tyaktva dhananjaya, sangam tyaktva dhananjaya, yogastak kuru karmani, sangam tyaktva dhananjaya, योगस्तः कुरु कर्माणि संगं त्यक्त्वा धनञ्जय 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 सिद्ध्य सिद्ध्यो समो भूत्वा सिद्ध्य सिद्ध्यो समो भूत्वा सिद्ध्य सिद्ध्यो समो भूत्वा समत्वं योग उच्यते समत्वं योग उच्यते समत्वं योग उच्यते सिद्ध्य सिद्ध्यो समो भूत्वा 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 समत्वं योग उच्यते योगस्तः कुरु कर्माणि संगं त्यक्त्वा धनञ्जय सिद्ध्य सिद्ध्यो समो भूत्वा समत्वं योग उच्यते. Please like and share this video because you could be instrumental in helping someone around the world recite the Srimad Bhagavad Gita, thereby helping them to have a life of unending opulence, victory and prosperity. This is mentioned in chapter 18, sloka 78. Yes, don't forget to buy my book, Leadership Can Be Child's Play. Namaste.